Hello， 大家好，我係 Kevin from Crypto MI。呢一集啦，我會 touch 到 Cardano。做咩 Cardano 咧？因為我有好有信心，到今日為止都有好有信心 ，Cardano 會好似 Dogecoin 一下會飆到好高㗎。OK，好似尋日個 video 啦，我有 post 個 Dogecoin 呢個price prediction 啦，我有講過佢會上到5角錢啦，點鬼知今日都好誇張都有上到7角錢嘅，所以我會覺得冇幾耐過後啦，我會覺得呢個成個 market 啦呢啲 investors 會 aim 喺一個 target， 就係 push 呢個 Dogecoin 去1錢美金。呢個我哋可以知道嘅，我哋係 based on psychology mental psychology 1錢 is the price tag for everyone。Because 好多人講啦，Dogecoin 會上到1錢啦，我哋唔會講到似Dogecoin 會上到1.21.2.81.2.3咁嘅 odd numbers 嘅。Usually 我哋 investor 會講 ，OK， 如果我哋上到1錢，我哋就走 ，miss 咗2錢或3錢咁嘅意思。But of course， 我咪講 Dogecoin 係會 stay 喺$1 forever 啦，maybe 佢仲可以 furthermore 仲會上嘅，呢個我哋唔知啦。但首先我咁睇嚟講啦，我會覺得1錢係 not a big issue for Dogecoin 啦。OK，so 我唔會 touch 翻 Dogecoin 啦，今日我會 touch 到 Cardano 啦。OK， 做咩 Cardano 咧 ？OK， 做咩我有咁有信心喺 Cardano 係因為 first Cardano 仲係一個 underrated coin 啦，係叫 undervalued coin 啦。佢仲係 stays below 呢個50 billion 嘅呢個 market cap， 而家佢冇估錯係41 billion which is 一個係好好嘅 opportunity to invest。呢個 investment 咧，我會覺得係一個少少 long term investment 啦。有少少耐性啦，我哋叫 patient 啦。佢唔會好似 Dogecoin 一下飛到好高一下落到好低啦。我俾你一個原因做咩啦OK， 而家我哋睇翻成個 Cardano 嘅 history。OK， 做咩我會 touch 到 Cardano history？ 如果你睇翻個 weekly chart OK， 我哋睇翻 Cardano 好耐以前就係呢個時候，3月嘅時候咧，呢個 Cardano 啦開始做一個所謂嘅launch 一個新嘅 product 啦，就係叫 Shelly Hartfork 啦。如果你有睇我個 video， 我都有講過關於個 Shelly Hartfork 啦，whereby 你可以開始做 staking 喺呢個 Cardano 嘅意思係講，你放你嘅 coin 喺個荷包呢個 Cardano 荷包係 automatic 可以 generate income 俾你嘅。OK， 呢個 staking 我唔會解釋咁多啦。So when 佢有 implement 咁嘅 technology 入去啦，你會睇到係咪？我 zoom 特地睇下啦，就喺呢度OK， when 佢 implement 嗰時係咪？就係 around 呢個 area 時咧，係佢上一下仔，你 after that 冇幾下，佢又落翻嚟啦。OK， 佢落翻嚟時，我哋叫係cooling down period 啦，我哋叫 retracement 啦。and 呢個係一個開始都係一個好 heavy 嘅 retracement 嘅 ，from 一個1角落到去差唔多9針前嘅。After 呢個 launching of 呢個 Shelly Hartfork 咧，有一個好 consolidation 嘅 market 啦，就係cool down 咗好耐啦。如果我咁嚟拉我咁呢度拉到呢度啦，係 about 100日 for cool down period for 呢個 Shelly Hartfork。OK， when 呢個100日嘅 period when 呢個 Shelly Hartfork 開始有人知道啦 ，and 呢個開始 finalize implemented 啦，你會睇到冇幾耐 after 100 days of 呢個 after 呢個 Shelly Hartfork 嘅 launch 佢一下飄到好高，你睇到冇？一下飄到好高，所以係咪？我哋講翻而家嘅情況啦，依度啦就係依度啦。你 imagine 下啦，上幾個月就係今年啦。你睇到係咪 ？When Cardano launch 咗呢個所謂嘅 Alonzo Hartfork 呢個上2個月，如果冇估錯嚟講 ，when 佢 launch 咗呢個 Alonzo Hartfork 啦what happens is 佢一 launch 咗，佢飛到好高，睇到冇？呢度佢飛到1溝半。After that， 佢又 cool down 翻，就係落翻一個好 strong 嘅 retracement。但係咪如果你發覺到啦咪佢 retrace 翻所謂嘅呢個附近。After that 係咪？如果我哋睇啦，呢度就係今年啦，就係上2個月嗰時
Cardano 都係 launch 一個新嘅 technology 新嘅 tech， 我哋叫 Alonzo 克服簡單嚟講啦，新嘅 implementation 叫 Alonzo 克服 ，whereby 你可以開始用呢啲 smart contract 你哋啲 developers 可以 create 可以 develop 你哋嘅 coin using Cardano 嘅 smart contract Cardano 個 blockchain 所以 when 佢 launch 時咧冇幾耐啦，佢一下上到1溝半啦 ，after that 係落翻嚟啦。所以而家呢個 Alonzo 克服咧，做咩我會覺得會有好 similar move 咧同呢個 Shelly 克服係因為第一 Alonzo 克服嘅 smart contract 仲未100%先 release 㗎，呢個係 first thing。第二點係你睇。就係上個禮拜啦 ，African 嘅呢個 country 咧已經 adopt 到呢個所謂嘅Cardano 個 blockchain 嘅，所以你睇埋有啲好多開始離職呢啲好大嘅新聞我會覺得佢會有一個好大嘅可能，就係如果我計翻呢度我拉到你100日105日係咪？呢度如果呢度我拉到呢度105日咧，就喺呢度個附近。就係6月嘅附近，就係 June 啦。如果我俾佢遠啲少少，可能 July 你唔會覺得佢有冇好有個大嘅 potential 會起到咁咧？如果我呢度我 apply 嚟呢度啦，佢有好大個可能會上到2.4，所以我會覺得 Cardano 係一個好 strong 嘅 uptrend 嚟嘅。OK， 如果你睇翻 Day One Day One 發生咗咩事咧？其實 Day One 係仲係 force 一個所謂嘅 consolidation market 咧，就係一個 ascending triangle。你睇到冇？佢越嚟越高啦，所以而家係仲係 force 一個 ascending triangle。Of course 呢度有一個 breakout point 啦，佢 breakout 喺下邊啦，但係冇幾耐佢又上翻去，我哋叫佢係 false breakout 啦。bus ascending triangle， 所以入翻呢個 triangle 係一個好事啦，所以好大個可能呢度咧。佢會試下穿過呢個1溝半。如果佢真係穿到呢個1溝半嚟講，真係好有 potential 會去到呢2溝幾啦 ，within matter of time。所以講真嚟講啦，呢個係個 few reasons 啦，做咩我會好有 confidence 啦，我呢個 Cardano as a bullish sign 嘅，因為我睇到 Cardano 有好多嘅 project in oncoming 啦 ，and then 我會覺得 in future 啦 ，when 好多開始 accepted adopt 呢個所謂嘅 Cardano我會覺得6溝錢到10溝錢應該唔係一個問題，因為你睇個 market cap 仲係好細啦，所以你無啦啦個好大嘅 exposure towards Cardano 我會覺得會好似 Dogecoin 一下好飛到好緊要嘅，所以如果你真係有 invest in long term investment 你哋覺得有啲人會覺得 Dogecoin 上得太高咗，驚，有時你驚。唔敢入場，因為驚入場嗰陣冧落嚟，你又傷，所以我會覺得咧 Cardano 係一個好 long term investment 啦。然後我會覺得 Cardano 仲係一個啱開始愛紅嘅時候，我就係擺 Ethereum 1溝錢嘅時候，冇人信會上到今日嘅3000幾溝。Cardano 一樣嘅，今日嘅 Cardano 溝幾錢美金，可能冇人會信，但佢一上到2溝錢、3溝錢。上到6溝錢，人哋先開始知道，人哋先開始 expose 到呢個 coin 嗰時咧，我會覺得到時候要少少睇錢咗，因為你會有一個 psychology 啦，會驚啦。如果我入場會冧啦所以I think Cardano still a very good investment long term investment Of course 你唔好 expect 到佢好似個 Dogecoin 一下飆到100%先200%先300%先可能應該1000%先會有少少艱難因為呢啲我哋叫有 project 嘅 coins 通常都係 take time for it to search up 嘅所以even though 如果 technical analysis 講 it's still a very bullish market 好似我講啦 even though 你睇到而家嘅4-hour chart 嚟講其實而家嘅4-hour chart 咧，如果係破上而家我係等係破上呢個1溝367啦，因為呢度係一個 resistance zone 有好 strong 嘅 resistance zone 啦。如果佢真係破得上去講，會好快會上翻呢個1溝4個半啦，可能會上到1溝半嘅。OK，so I think that's all for today episode 啦。如果你真係中意我呢個 Cardano 嘅 episode 啦，記得幫我撳 like、share and subscribe。OK，我下一次見啦，and 拜拜。